tervist! Ma olen Rio de Janeiros, istun kohvikus siin merekaldal ja ma räägin teile unistustest, räägin sellest, kuidas inimene peaks uskuma mitte kellegisse muusse kui iseendasse. Ma olen mitu päeva siin Brasiilias olles jäänud olukorda, kus ma pean hommikul ärkama ja mul äkki telefon on kas rivist välja läinud või ma lihtsalt ärkangi ise varem enese seadistamise peale ja ärkan üles just õigel ajal, just siis kui peab. Aga see kõik tuli siia Brasiiliasse, et mul elus on palju asju õnnestunud, et ma olen saanud selle teha, mida ma olen tahtnud. Olen saavutanud selle. See kõik on tegelikult kinni selles, et mul on usk iseendasse väga suur ja aasta-aastalt on ta suurenenud. Olen uskunud, et ma hakkan hästi rääkima, ma räägin hästi. Ma olen uskunud, et ma saan tugevaks, juba lapsena ma sain tugevaks. Ma olen uskunud, et ma hakkan elama sellist elu, nagu mulle meeldib ja ma teen seda. Ja palju asju, mida me tegelikult oma elus oleme soovinud, on kahjuks paljudel inimestel läinud allamäge ja see allamäge minek ei ole tingitud mitte millestki muust kui sellest, et inimene ise on oma usu millegi teostamisse alla surunud. Allakäik on siis tingitud sellest, et inimene laseb oma kahtlustel enda üle võimust võtta, et usub, et keegi teine kuskil, keegi suurem, vägevam, tugevam, targem, haritum on võimeline tegelikkuses muutma tema elu, kelle nõuanded tegelikkuses on paremad, asjalikumad, edasiviivamad, kuid paraku tahan teile öelda, ainus, kes tegelikkuses loob end elu, olete teie ise. Teie loote ise oma elu. Teie keha ei ole mitte teie keha on vahend teie elu loomiseks. Hing, kes siis on kõik võimas. See hing juhib maailma, kuid paraku on see maailm kaperdatud ja need, kes selle maailma kaperdasid, nad teevad kõik selleks, et ei usuks mitte iseennast, usuks neid, usuks Allahi, Jumalat, Buddhat, head valitsust, arste. Aga kõik need, kes on loovutanud ära usu iseenda üle, on jäänud seisakusse. Sest mitte keegi peale teie endi ei ole tegelikult huvitatud sellest, et teil läks hästi. Ka see restoran siin, kes tõi mulle mahla, ei ole huvitatud mitte sellest, et me saaksin mahla juua ja me saaksin siit vitamiine sellest toormahlast, vaid nemad on huvitatud sellest, et see mahl tooks sisse neile raha ja kui nad suudavad mulle maha müüa mahla koos suhkruga, koos mille iganes mürkidega ja kui ma seda ostan, siis on nende eesmärk läinud täide, nemad on mahla maha müünud. Kuid kui ma seda mahla ei ostaks ja küsiksin puhast mahla, just värskelt pressitud, siis nende eesmärk mulle mahla maha müüa peab muutuma ja nad peavad arvestama hakkama minuga. Siin siis oli niimoodi, et ühe korra ma jätsin oma telefoni oma sõbra Andres autosse ja ma pidin ärkama enne 8:30, sest üks kohalik brasiillane, väga kõrge isik tegelikult selles linnas, pidi tulema mulle järgi ja pidi mind ära viima mägedesse. Ja mul ei olnud muud teha, kui õhtul enesele sisestada, et ma pean ärkama. See oli 3 tundi varem. Õhtul magama minnes ma lihtsalt sisestasin ajusse sisse oma lärduskella ja ma hommikul ärkasin õigel ajal. Jõudsin hommikust toitu veel nautida ja õigel ajal ära minna. Sama olukord oli ka eile.
kui ma pidin tõusma kell 6 hommikul ja kui seal ööbimiskohas oli kõva pidu, ma läksin hiljem magama. Ma panin kella helisema, kuid vahest on niimoodi olnud, et kell ei helise, et risk on suur. Ja ma panin kella helisema kell 6.09, heites pikali voodisse, ma tegelikult sisestasin endale, et mina pean ärkama 6.04, 5 minutit varem. Tõusin öösel korra üles, oli nagu rahutus, et kas kell ikka heliseb, kas kell ei ole juba 6, kell oli 3:30. Magasin edasi ja äkki ma tundsin, et ma pean ärkama. Teen silmad lahti, võtan eemalt telefoni, kuna telefon ei ole mul kunagi padja all, see on kahjulik, kiirkopp. Telefoni mul on väljas üldsegi. Panin telefoni sisse, vaatan kella, kell on 6.04. Täpselt see, mida ma soovisin. Ma tõusin 5 minutit varem, kui kell helises. Heitsin pikali, jäi mõtlema veel ja 5 minutit möödus nii kiiresti, et kell helises. Kõik korras, mul polnud taksot, ma läksin välja, ma teadsin, et ma leian takso, ma leidsin takso. Leidsin hea hinnaga, leidsin lennujaama. Ja kui ma tulin Riosse, mul on siin aega 5, tegelikult 6 tundi. Ja ma tahtsin minna linna peale, ma ei tahtnud passida seda lennujaamas. Ma unistasin, et ma saan hästi kiirelt ja soodsa hinnaga kuskile randa minna, mitte Copacabanale. Aga see õnnestuski. Tulles välja terminalist, seisis seal täpselt minu ukse ees üks takso, milles istus üks juht, naine, ta istus kõrvalistuja koha peal, uks oli pärani, tegi suitsu ja vaatas mulle otsa ja küsis, et kas sa tulid taksosse. Ma tegelikult ei olnud otsast soovi minna taksosse, ma lihtsalt olin avatud kõigele ja ma küsisin, et jah, väga võimalik, et ma tahan minna ilusasse randa siia lähedale, aga palju hind on? Küsisin 40, maksin 30, sain siia. Ja käisin siin ringi, vaatasin, mul on hea meel selle üle, et siin see naine veel 5 mind taksopeatusesse, andis mind üle siin selle pomole ja ütles, siin on taksopeatuses on juhataja, selline kohalik boss, et see normast saab 2 tunni pärast tagasi minna ja maksta 30 reali, mitte rohkem. Võite kuulda ja varsti lähen sinna. Aga lennujaamas, kui ma otsisin Air France'i esindust, tahtsin küsida täpselt lennuaega ja täpselt kohta, kus saab teha siis lennukile registreeringut. Siis üks naine rääkis portugali keeles oma kaastöötajaga ja rääkis sellest, nii palju kui ma aru saan portugali keelest, et keha peab olema aluseline ja kui keha on appeline, siis inimene jääb haigeks. Tegelikult ta rääkis just minu teemat. Ma tulin siia Brasiiliasse, mul oli suur soov leida siin mõistlikke inimesi, kes valdavad terviseteemat, kes on kõrgemal kui tavaline inimteadus, kes on välja tulnud sellest maatriksist ja näeb maailma tegelikkust hoopis teisiti, ehk siis loomulikuna. Ma leidsin mõned inimesed Curitiibast, Florianopolisest ja üks minu soov, et leida inimesi ka muralt, läks just siis täide, kui ma küsisin nende käest, et kas te räägite vähist. Et ma tean, et vähk tekib siis, kui keha on appeline ja see naine noogutas mulle, siis me räägime sellest, et vähk ei tuleks, peab keha olema aluseline. Ja miks ma just läksin küsima selle naise juurde, miks ma just läksin selle laua juurde, et miks ma pidin minema just sel hetkel, kui tema seal oli. See ongi see, et elus ei ole juhuseid, elus satuvad kokku inimesed, kes tegelikkuses on otsinud üksteist, on otsinud teineteist ja sarnane energia viib kokku sarnased inimesed. Ainuke asi on see, et me peame uskuma, et kui me midagi tegemas oleme, et me leiame selle,
keda me otsisime, et me saavutame selle, mida me tegelikkuses teha tahame. Ja selleks, et elus edasi jõuda, ei ole muud teha, kui uskuda iseendasse. Meie hinged on kõik võimsad. Me suudame mõttejõuga teha kõike. Kuid praegune süsteem on selle alla surumas TV-karpidest, paljude haritud inimeste, niinimetatud tarkade suust tuleb vastakaid lugusid. Arstid räägivad meid saamatuteks ja sama teevad ka teie naabrid, teie sõbrad, sugulased. Lõpetage see uskumine. Uskuge loodusesse, uskuge iseendasse kui tükikest loodusesse.